haree tutan notísias ne'e molok verifika. Imi hatene ka lae? Foin lalais ne'e governu liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál sai iha televizaun hatete katak ema ne'ebé mak fahe informasaun la loos ne'e hanesan parte ida kontribui informasaun ne'ebé la loos iha ita-nia komunidade. Oh, afinál hanesan ne'e. Imi hatene ka lae, saida mak naran hoax ne'e? Ami la hatene. Hoax ne'e mak hanesan ema matenek sira uza média sosiál hodi fahe informasaun falsu ba ema hotu, hodi estraga ita-nia estabilidade iha rai-laran. Tanba ne'e, husu ba imi molok atu fahe notísia iha média sosiál sira, hanesan Facebook, YouTube no seluk tan, ita tenke verifika uluk lai. Entaun, komesa agora ita la share ka like notísia la kredivel sira, hanesan Facebook ka YouTube, média sosiál sira seluk. Hanesan sidadaun ne'ebé di'ak, ita mós tenke kontribui ba informasaun ne'ebé loos no kredivel, ne'ebé fó sai husi ita-nia governu. Ha'u